kind Oh. Cool. ba sukun di tengah bacaan disebutnya kol kolah sugro. Pantulkan bunyi ba. Sogro. Wa kaifa tasbiru ala ma

sayyīna haddū suara ngajinya jelas enggak ayah bunda coba kalau jelas tolong di komen jelas ya Waalaikumsalam, yang baru bergabung sambil dibantu tap-tap layarnya, ya. Kita samarkan selama dua harokat sambil lisan persiapan mengucapkan huruf to, fal tolaqo, jangan dibaca fan tolaqo, lunya kita samarkan ya, film Tanbi menjadi Diganti bunyi M Zaki di Dibaca samar dan dengung nama dua harokat Zaki ya Tanbi Gaya di Allah Assalamualaikum, ahlan wa sahlan. Halaman 302, surat Al-Kahfi ayat 75 ya. Kita tadarusan sahabat Quran, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ko Qa... A. Perhatikan di sini ada alis, ada bendera yang belum tahu hukumnya disebutnya Majais Munfasya. disingkat MJ, Majais terjadi ketika ada mata bertemu Hamzah dalam dua kata lah madjaiz Tinggal kita panjangkan bunyi yang ada alisnya selama lima harokat. lima warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan sahabatku Macanya bacanya leburkan nol harokat bunyi ain yang pertama kita abaikan nah, jadi nggak dianggap ain yang pertama langsung kita tempelkan ke ain yang kedua tas a nol harokat jangan ditahan nggak boleh didengungkan lam tas kita ulang Seuna <se> <death> U ka bita sudah pas bacaannya ya alhamdulillah tu kita potong di sini perhatikan ada huruf dal sukun bertemu huruf tak disebutnya idgham mutajanisain dibaca lebur nol harokat jadi bunyi dal yang pertama dianggap nggak ada langsung tempelkan ke huruf tak yang bertasdid faarot tu jangan sampai dalnya dipantulkan walaupun betul hukumnya kholfalah kual tapi karena bertemu tak sukun bertemu tak hukumnya ilmu muda jadi dibaca lebur, nol harokat, langsung tempelkan ke tasjid. Faktor Nah, itu ya faktor An faktor pertama, kira bisa diikuti tidak bacaannya teman-teman sahabat Quran yang hadir coba kalau bisa komen yang bisa ngikutin ngajinya Alhamdulillah ikutin terus biar ada irama lagunya ngajinya Insyaallah Allah Ya, Alhamdulillah Rohman di sini ada tanwin kemudian kita berhenti hukumnya jadi mat dibaca dua harokat ya Rohman wa am... 分。<laughs> Tasjid yang tadinya rahmatan Mi menjadi Rahmatam langsung tem, tempel ke Tasjid. Kalau sudah tempel kita tahan lalu dengungkan dua ketukan. roh Mi tempel kita dengungkan dua ketukan. Rohmatamir Rabbik nun sukun bertemu ro hukumnya idgom bila gunah idgom artinya lebur bila gunah tanpa dengung nah, sama seperti ini ya langsung tempelkan ke tasdid jangan dibaca min ro langsung mir ro lebur nol harokat jangan ditahan nggak boleh dengung mir ro dik kita ulang ويستخرجا كنزهما رحمه من ربك وما bertemu ain disebutnya idgham mutamassil. Sudah kita bahas di atas ya. Nah, enaknya belajar tajwid, kita tuh nemu hukum yang sama. Idgham mutamassil dibaca lebur nol harokat langsung tempel ke ain yang bertasydid. Jadi ain yang pertama kita enggak enggak dianggap ya. Tas ta'a lam tas Allah. Waalaikumsalam Sahabat Quran ada live ngaji seperti ini Kira-kira didukung gak? Coba yang mendukung live ngaji ini Boleh ketik angka satu dulu yuk Silahkan Wa yas'alunaka Azil Qul sukun bertemu mim hukumnya idgham mim igm idgham mim cara bacanya gimana Gus tinggal kita dengungkan dua ketukan bunyi mim alaikum minhu ditahan kita dengungkan ya alaikum And, halaman 303, Juz 16 surat Al Kahfi. Boleh dibantu share dulu yuk sahabat Quran yang dukung live ngaji ini. Silakan klik salin tautan atau klik posting ulang. Di share sebanyak banyaknya ya. Kita niat lawan maksiat dengan tadarusan baca Al Quran. Semoga yang udah bantu share bantu tap tap layar. Semoga menjadi amal jariah. Amin. rajim. بسم الله الرحمن الرحيم Sukun, memiliki sifat hames Artinya percikan Saat mengucapkan huruf ta Ada sedikit percikan angin di lisan kita Fa'at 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 Ba'a Sa'ba'ba Dikasih percikan ya Jangan fa'at ba, Tapi fa'at Ba'a Sa'ba'ba Hatta يا <applause> داه تور في عين حامئتي ووجد عين داهكم الله كن wajibul Jadi harus kita dengungkan selama dua ketukan Imma Imma Ada fathah diikuti alif Ma disebutnya matobi'i Ma bertemu Hamzah dalam dua kata, disebutnya Mad Jaiz Cara bacanya bunyi alis, eh bunyi alis, bunyi Ma yang ada alisnya kita panjangkan selama lima harokat ya. Im Harus wajib dibaca, dengung. Deng duitnya masih terbata-bata kalau baca Quran ada coba ada enggak nih wa um... tashdid hukumnya gunnah kita dengungkan dua ketukan Fung ada huruf ta memiliki sifat hamas kasih percikan ketika mengucapkan aj aj Fung di sini silahkan klik tombol ikuti di atas jangan lupa di follow ya biar dapat notif silahkan bersama tim santri ngaji